La tierra de Arizona en agosto no perdona. El sol no calienta, castiga. Golpea la espalda de Caleb con el peso de un martillo sobre un yunque, y el polvo rojo se le pega al sudor, formando un barro terroso en las arrugas de su cuello. Su mundo era este. La cerca de postes de madera que reparaba, el silbido del viento entre las yuccas, y el gruñido de su yegua alazana, pantera, atada a un post cercano. Un mundo de cosas sencillas, rotas o sanas, verdaderas. No fue un sonido lo que le alertó, sino la ausencia de uno. Los pajaros claron de repente. Pantera levantó la cabeza, orejas tizas, apuntando hacia la carretera polvorienta que serpenteaba hasta la entrada del rancho. Caleb no se apresuró. Dejó el martillo sobre un post, se secó las manos en los vaqueros y miró. Un coche, un sedán pequeño y cubierto de una capa gruesa de polvo, avanzaba con dificultad, tosiendo y escupiendo. No era un vehículo para estos caminos. Se detuvo a unos 50 metros, con un último estarter del motor. La puerta del conductor se abrió y una mujer se bajó, movimientos torpes, como un servitillo recién nacido. Se apoyó en el coche, mirando el capo con una expresión de derrota absoluta. Caleb se acercó, sus botas levantando pequeñas nubes de polvo. No dijo nada, solo se detuvo a una distancia respetuosa, observando. Ella se volvió, y en ese momento, bajo la luz cruda del mediodía, Caleb vio la historia escrita en su rostro. No era una historia bonita. Lavaba la marca de los golpes, no solo físicos, sino del alma. Un moretón amarillento se desvanecía en su pómulo derecho, y otro, más fresco, violáceo, decoraba su mandíbula. Sus ojos, del color de un cielo tormentoso, eran pozos de un cansancio tan profundo que parecía tener peso. Lavaba una maleta barata, de esas que se abalan con solo mirarlas. El coche, dijo ella, con una voz ronca por el polvo o por el miedo. Se paró. No sé qué le pasa. Caleb asintió. Se acercó al capo y lo abrió. El motor, caliente y sucio, no reveló sus secretos de inmediato, pero olió a cable fundido. Parece la correa del ventilador. Rota, dijo, cerrando el capo con un golpe seco. No vi a ninguna parte con esto. La mujer cerró los ojos un instante, como si esa última noticia fuera el golpe de gracia. Una fina línea de sudor le recorría la sien. Hey, un teléfono, un taller. Preguntó, pero su tono denotaba que ya conocía la respuesta. Estaban en la nada. La carretera era una línea recta y vacía hacia el horizonte en ambas direcciones. El pueblo más cercano está una hora en coche. Y no hay taller, dijo Caleb con calma. Solo la granja de los Miller, y ellos crían cabras, no arreglan coches. Ella asintió, tragando saliva. Su mirada escapaba de la de él, se posaba en el polvo de sus botas, en el vasto paisaje desolado, en cualquier lugar menos en sus ojos. Caleb no era un hombre de muchas palabras, pero era un lector de personas. Leo el miedo, la huida, la desesperación. Leo la necesidad. Puede usar el teléfono de la casa, ofreció, señalando con la cabeza hacia la modesta casa de madera y piedra que se divisaba al final del camino de entrada. Y tomar un vaso de agua. El sol aquí mata más que las serpientes. Ella dudó. Cada instinto en su cuerpo, endurecido por el dolor, le gritaba que no confiara, que no siguiera un hombre extraño, grande y calada, hacia su casa aislada. Pero el coche estaba muerto. El sol era implacable, y no tenía donde más ir. Gracias, murmuró, agarrando la maleta con fuerza, como un escudo. La siguió en silencio. La casa era como él, funcional, sin adornos. Un porche con una mecedora desvencijada, la puerta de pantalla chirriante. Dentro, olía a café, a madera de pino y a tierra limpia. No había fotografías en las paredes, solo un viejo reloj de péndulo que marcaba el
Tiempo con un tic-tac constante. Era un lugar honesto. El teléfono. Dijo el, señalando un aparato antiguo de disco en la pared de la cocina. Ella marcó un número con dedos temblorosos. Caleb se dedicó a llenar un vaso con agua del grifo, dándole espacio. Asuco fragmentos de la conversación, lo justo para confirmar sus sospechas. Sí, sé que te digo. No, no sé dónde estoy. Un rancho, cerca de. No, no puedo, su voz se quebró. Está bien, adiós. Colgó el auricular con un golpe seco. Se quedó mirando la pared, los hombros hundidos. Caleb se acercó y le ofreció el vaso de agua. Ella lo tomó con ambas manos, bebiendo con avidez. ¿Algún sitio adonde ir? Preguntó él, directo pero sin dureza. Ella negó con la cabeza, sin mirarlo. No. Caleb reflexionó un momento, mirando por la ventana hacia el coche variado, un punto fuera de lugar en su paisaje ordenado. Puede quedarse, dijo. Tengo un cuarto de invitados. No es mucho, pero tiene techo. A cambio, me ayuda con las tareas. Las manos siempre son útiles. Ella lo miró por primera vez con verdadera atención, buscando la trampa, la malicia. Solo encontró una serenidad profunda, como la de un roble antiguo. ¿Por qué? Preguntó, desconfiada. No me conoce. Vio a una persona en un apuro, respondió él, encogiéndose de hombros. Aquí, ayudamos. Es así de simple. Me llamo Caleb. Ella dudó un segundo más. Elena. Susurró. Así comenzó. Los primeros días fueron de una cautela palpable. Elena se movía como una sombra, saltando con cada ruido inesperado. Cumplía con sus tareas. Pelar patatas, barrer el porche, lavar los platos, con una eficiencia silenciosa, pero sus ojos nunca descansaban, siempre escaneando en busca de amenazas. Caleb no hacía preguntas. Le enseñó a ordeñar la vaca, a recoger los huevos sin asustar a las galinas, a distinguir entre una hierba buena y una mala en la pequeña huerta. La hablaba de la tierra, de los patrones del clima, de los nombres de las constelaciones que pintaban el cielo nocturno con una claridad que Elena le quitaba el aliento. La hablaba de cosas que eran verdaderas, constantes. Ella, a su vez, empezó a florecer en ese silencio. El miedo en sus ojos comenzó a ceder, reemplazado por una curiosidad timida. Una tarde, mientras Caleb giraba un petrillo, ella se sentó en un tronco cercano, observando sus manos fuertes y seguras calmando al animal nervioso. Eres muy bueno con él, dijo. Era uno de los comentarios más largos que había hecho. Los animales saben cuando eres honesto con ellos, respondió él, sin levantar la vista. No entienden de palabras bonitas. Solo entienden la verdad de tus intenciones. Elena miró sus propias manos, delgadas y marcadas por pequeños cortes y quemaduras de una vida que no valía la pena recordar. Esa noche, después de una cena tranquila de estofado y pan casero, se sentaron en el porche a contemplar el manto de estrellas. El aire era fresco, cargado con el aroma del mesquite. El rancho dormía, y el único sonido era el susurro del viento. Elena se envolvió en el chal que Caleb le había prestado. La tranquilidad del lugar, la bondad silenciosa de aquel hombre, creaban una presión dentro de su pecho, una necesidad de confesar, de purgarse. Sentía que debía darle una explicación, advertir de la clase de persona que era, de la miseria que llevaba pagada a la piel. Caleb, dijo, su voz un hilo de sonido en la inmensidad de la noche. El giró ligeramente la cabeza hacia ella, su perfil recortado contra la luz de la luna. Ella respiró hondo, el aire le temblaba en los pulmones. Bajo la cabeza, escondiéndose en la penumbra. No soy bonita, susurró. Las palabras cayeron entre ellos como una piedra en un estanque quieto. No lo dijo como un halago fishing, ni con autocompasión. Lo dijo como, se dice un hecho irremediable,
como se anuncia una mala cosecha o una sequía. Era la verdad tal y como ella la veía, distorsionada por los espejos crueles de las palabras ajenas, porque no arreglas ese pelo, con esa cara, deberías estar agradecida de que alguien te mire, eres ordinaria. El moratón en su mandíbula era solo la manifestación externa de una fealdad que, estaba segura, habitaba en su interior. Caleb no respondió de inmediato. No se rió, no la contradijo de inmediato con frases vacías. Permaneció en silencio, observando el horizonte. Luego, se volvió completamente hacia ella. Su mirada no era de lástima, ni de valoración estética. Era una mirada que medía la resistencia de un alma, la solidez de un carácter. Está bien, dijo. Su voz era grave y serena como el rumor de la tierra. Está bien, necesito honestidad, no lujo. Elena alzó la vista, sorprendida. Sus ojos, grises como la tormenta, se encontraron con los de él, marrones y profundos como la tierra recién labrada. No había rechazo en ellos. No había decepción, solo aceptación. Una aceptación tan completa, tan tranquila, que le partió el corazón en mil pedazos y empezó a recomponerlo de una manera nueva. Él no veía los moratones o las arrugas de preocupación. Veía a la mujer que había aprendido a ordeñar la vaca sin quejarse, que barrió el porche hasta dejarlo impoluto, que se comía el pan que él amasaba con un suspiro de auténtico placer. Veía la honestidad con la que realizaba cada tarea, la valentía silenciosa con la que se enfrentaba a cada nuevo día, lejos de lo conocido. En un mundo de fancy, de apariencias y superficialidad, Elena era real. Era solita, era verdadera, y para un hombre cuya vida dependía de cosas verdaderas, de cercas que aguantaran, de nudos que no se soltaran, de la lealtad de un caballo, y eso valía más que cualquier belleza efímera. Las lágrimas, que no habían brotado con los golpes ni con la huida, asomaron ahora, limpias y silenciosas, recorriendo sus mejillas. No eran lágrimas de dolor, sino de liberación. Era como si una cadena que llevaba años apretando el cuello se hubiera soltado de repente. Caleb no intentó consolarla, no se acercó, simplemente extendió su mano y la posó sobre la de ella, que agarraba con fuerza el brazo de la mecedora. Su palma era áspera, closa, una extensión de la tierra que trabajaba. Era la mano más segura, más anclada, que Elena había sentido en su vida. A partir de esa noche, algo cambió. Elena no era una sombra anymore. Caminaba con la cabeza un poco más alta. Empezó a sonreír, una sonrisa pequeña y temblorosa al principio, que con los días se fue haciendo más amplia, más segura. Los moratones en su rostro se desvanecieron por completo, y lo que quedó fue su rostro, no el de una modelo de revista, sino un rostro fuerte, con una nariz un poco torcida de una cara de niña, con pica esparcidas por la nariz y unos ojos grises que ahora reflejaban el cielo despejado de Arizona, no la tormenta. Aprendió a montar a caballo. Al principio con miedo, aferrándose a la silla, pero con Caleb caminando a su lado, su presencia firme y tranquilizadora. Pronto, galopaba junto a él por los llanos, el viento secando el sudor de la frente, una sensación de libertad tan feroz que la hacía reír a gritos. Él la miraba, y en sus ojos había un brillo que no estaba allí antes. Una tarde, mientras recogían manzanas de los viejos árboles que crecían detrás de la casa, Elena, con el rostro sonrojado por el sol y el cabello revuelto, se rió de un chiste tonto que él hizo. Caleb se detuvo, una manzana en la mano, y la miró. ¿Qué? Preguntó ella, sintiéndose cohibida. Nada, dijo él, y su voz sonaba extraña. Es solo que cuando rise, es el sonido más bonito que he escuchado en este rancho. Más que el canto de los grillos por la noche. Elena sintió que se sonrojaba aún más. Pero ya no era la vergüenza de sentirse insuficiente. Era un calor nuevo,
un hormigueo agradable que le recorria el cuerpo. El tiempo pasó. Los hojas de los álamos se tornan doradas y caen. Llegó el invierno, frío y seco, y pasaron las tardes junto a la chimenea, el leyendo un libro viejo, el remendando un aparejo. La primavera estalló en un millón de flores silvestres, pintando el desierto de amarillo y violeta. Una noche, bajo un cielo tachonado de estrellas más brillantes que nunca, se sentaron en su mecedora en el porche. La mano de Caleb buscó la de ella, entrelazando sus dedos closos con los suyos, más suaves ahora. Elena, dijo, su voz era grave. Este rancho es una vida sencilla. No hay lujos. Es trabajo duro y días largos. Ella lo miró, su corazón comenzando a latir con fuerza. Sabía lo que venía. Lo había sentido crecer entre ellos, lento y constante, como un roble. Desde la noche en que ella le susurró su verdad más oscura y él la transformó en una virtud. Pero es una vida honesta, continuó él, mirándola a los ojos. Y te quiero en ella. No para que me ayudes con las tareas. Para que camines a mi lado. Para que seas mi compañera. Para que esta casa sea un hogar. No se erodio. No hubo anillo de diamantes. Solo hubo una pregunta, tan honesta y directa como el hombre que la hacía. Te quedarías, para siempre. Elena sintió que las lágrimas volvían a nacer, pero esta vez eran de una alegría tan pura, tan completa, que casi no podía respirar. Miró a su alrededor. La casa sencilla, la tierra vasta y silenciosa, el cielo infinito. Miró al hombre que le había enseñado que su valor no residía en un espejo, sino en la fortaleza de su espíritu, en la honestidad de su risa, en la verdad de su corazón. Sí, respondió, y su voz era firme, clara como el agua de manantial. Sí, Caleb, me quedo. Este es mi hogar. Tú eres mi hogar. Él se inclinó y sus labios se encontraron con los de ella en un beso que no era de pasión desenfrenada, sino de promesa. Era el beso de un hombre que había encontrado un alma gemela en la honestidad, y de una mujer que había encontrado la belleza en la mirada de quien la amaba por lo que era, no por lo que aparentaba. A lo lejos, un coyote aló a la luna. El viento susurró entre las yucas. El rancho, con sus cercas fuertes y su tierra verdadera, los rodeó, acuñando el comienzo de su siempre. Una historia que no empezó con un eres una vez, sino con un susurro en la oscuridad y una respuesta que sonó un corazón roto. Está bien. Necesito honestidad, no lujo. If you enjoyed this, please like and subscribe. Like if you enjoyed, and subscribe for more.